M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo okondeka, ndikulandireni kuno ku programu yathu yati yankhuleni Ambuye. Lero lolemba pa 22 September chaka cha 2025. Poyang'anira kalendala yathu, lero ndi wiki 25. Mawu athu oyamba achokera ku Ezra chapter 1 verse ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ayasinta Watuwa kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital, St. Anne's Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera ku Luka 8 ndime ya 16 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ezara. Chaka choyamba cha ulamuliro wa Kirusi, mfumu ya ku Peresiya, chauta adachitadi zimene adanena kudzera mwa Yeremiya. Adayika maganizo mu mtima mwa Kirusi, ndipo iye adalengeza dziko lake lonse ndi mawu apakamwa mpakanso kuchita kulemba. Adati, Kirusi, mfumu ya ku Peresiya, akunena kuti, chauta, Mulungu wakumwamba, wandipasa ine mayiko onse apa dziko lonse lapansi, ndipo wandilamula kuti ndimangire nyumba ku Yerusalemu, ku dziko la ku Yuda. Tsono inu nonse amene muli ake, Mulungu wanuyo akhale nanu. Aliyense mwa inu apite ku Yerusalemu, ku dziko la Yuda, kuti akamange nyumba ya chauta, Mulungu wa Israeli. Iyeyo ndiye Mulungu amene amapembedza ku Yerusalemu. Motero kulikonse kumene anthu osalawo amakhala, athandizidwe ndi eni dzikolo. Awapase silva ndi golide, katundu ndi ziweto, ndi zopereka zaufulu zoti akapereke ku nyumba ya Mulungu, imene ili ku Yerusalemu. Choncho atsogoleri a mabanja a fuko la Yuda ndi la Benjamini, ndiponso ansembe ndi Alevi, adayamba kukonzeka. Aliyense amene mu mtima mwake Mulungu adampasa maganizo oti apite kukamanganso nyumba ya chauta ku Yerusalemu. Onse oyandikana nawo adawathandiza powapasa ziwiya za siliva, golide, katundu, ziweto, ndiponso mphatso za mtengo wapatali, kuphatikizapo zopereka zija zimene ankazipereka mwaufulu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Palibe munthu amene amayatsa nyale nkuyivindikira ndi mbiya, kapena kuyibisa kunsi kwa bidi, koma amayika pamalo oonekera kuti anthu olowa nyumba aone kuwala kwake. Pajatu chinthu chilichonse chobisika chidzawululika, ndipo chilichonse chachinsinsi chidzadziwika nkuonekera poyera.
N'chifukwa chake muzisamala mmene mumamvera mawu. Pajatu amene ali nako kanthu azamuonjezera zina, koma amene alibe kanthu ngakhale kamene akuyesa kuti ali nakoko adzamulandabe. Uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, monga mawu athu oyamba ochokera m'buku la Ezra. Tikawerenga buku la Ezra limatithandiza kuona kumva za bantu amene amayika dziko la kwawo patsogolo pa zonse. Anthu amene ngakhale atatengedwa kupita ku dziko la kutali kapena atathamangisidwa dziko la kwawo, kumene apitako samakhazikika mkuyiwala kwawo. Kumatha kukumbukira manda a abale awo, nkumakumbukira kukoma kwa kukhala ndi abale. Ndipo mmodzi mwa iwo ndi m'bale wathu Ezra, amene ngakhale anali kutumikira ku nyumba ya chifumu ankadya bwino, anali munthu wodziwika, koma ankalingalira kwawo. Chocho buku la Ezra litithandiza kuziwa kuti kwanu mthengo mudala kanjoka. Pamene tikuwerenga mawu a Ezra, ndi tizitenge ife kuti kwa iwo amene ali ndi mwayi ukagwira ntchito mwina m'Malawi muno, kwanu kumene mudachokera, kwanu kumene mudakulira, mumachitapo chani kuti muthandizire kuti mavuto amene munakomana nawo inu pamene munali kukula, kwanu kuli kovuta kuyenda, ndipo tsopano mwina mumayenda mofewa, mungachite chani kuti kwanu kuoneke bwinobe, kuti mmene Mulungu akudalitsani ndi zimene muli nazo mungathenso kuthandiza dziko la kwanu. Uthenga wathu wabwino umene tawerenga posachedwa apa ukukamba za nyale. Nyale ndiye kuti tukamba za kuwala. Andi tikamakamba za kuwala, nthawi zonse tisamayiwale kuti mwini kuwala ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu anabwera pansi pano kudzapereka kuwala. Kuwala kwa nzeru, kuwala kwa chikhalidwe, kuwala kwa chipembedzo, kuti poyenda ndi Ambuye Yesu sitimakhalanso mu mdima. Kaganizidwe kathu sikamakhala ka mdima, machitidwe athu samakhala a mdima, moyo wathu sumakhalanso wa mdima. Nchosangalatsa kwa ife amene mwa akatolika ndinene choncho, amene pamwambo uliwonse tikamachita pamayikidwa kandolo. Ndipo kwa anthu ena mwina chimakhala chinthu chodabwitsa kuti dzuwa mmene likuwalira pano ndi pamwambo kaya ndi wamaliro, akuyatsa kandolo kuti chani. One, kandolo ikusonyeza kuti pamalo pano zimene tizichita pano sizimene timachita tsiku ntsiku. Tikuyamba mwambo umene umwini wakeyo ndiye kuwala. Choncho tiyambe kuonetsa kuwala kwa mumtima mwathu. Chifukwa chache mkati mwa mwambo umenewu kumachitikanso zinthu zingapo. Timaona nkhale wansembe akupita kukasamba m'manja, kuti poyamba iyeyo akhalenso chiyero, akudziwa kuti ali ndi kulephera kwake, kwa mwambo uwu ndi waukulu. Nkhati tukamba pano ndiya kuwala, nyale. Ambuye Yesu akupereka chitsanzo. Ndani mwa inu amatenga kuyatsa nyale nkuyika mumbiya? Poyamba nyale kuti yake imasowa muyike pamalo abwino, environment yabwino.
mphepo izidutsa ngati muyika ndi kuyika mumbiya singathe kuyaka, izimatu. Kandi kandulo azima, kandi nyali izima, chifukwa kuti yake imeneyi imasowanso zina zapadera. Ndipo mukayika mumbiya muyembekeze kuti basi izima. Ndi Ambuye Yesu akuyerekeza kuti iweyo kudziwa kuti nyali kuti wale ipereke kuwala, tiyike malo abwino umene mpweya ulipo wabwino ucha, osakhala mpweya umene wagwira ntchito. Malo amene mwayika kandulo imeneyi amalankhulaso kuti yake bwino kapena iziyaka ndi mphepo malinga ndi malo amene mwasiya. Lero Ambuye Yesu akupereka chitsanzo chimenechi, chimene chikutithandiza kuzindikira kuti Ambuye Yesu ndiye mwini wakuwala. Adanena kale tikakawerenga Yohane 14 ndime 1 mpaka 6. Ine ndine njira, choona ndiponso moyo. Kuti ine ngati sindikhalapo, inu yomwe inu muzipezeka osakhala choonacho koma chosaona. Inu muziyenda malo osayenera kuyenda chifukwa muziyenda mu mdima. Ndipo mmene mulibe choona mulibemo moyo, chifukwa Yesu ndiye moyo. Lero pamene tikumva mawu amenewa akutipempha zinthu zingapo. Poyamba, kudziwa chimene uli. Ndikhulupirira kuti ambiri akamalandira sakramenti la ubatizo amanena poyera ndikukana Satana ndi ntchito zake zonse ndi manyengero ake onse. Ndipo imene sinkhani yongokamba ayi, timafuna kusonyeza poyera kuti kunja kuno kuli Satana, ndipo Satana sayenera kupanga naye ubale. Kupanga ubale ndi Satana kuli ngati kuweta njoka. Mukamaweta njoka aka mukusunga inuyo nyama za kutengo mkango, mudzidziwa kuti tsiku lina ukazasowa chakudya inu muzakhala chakudya chake. Lero pamene tikumva timve kufunika kwa kuwala kwa mumtima, imene amachula kuti spiritual light. Mumtima mwathu kuti mukhale chiyero, tiyenera tivomere kuti woyerayo akhale mwa ife, adzitilamulira. Ndipo ngati akutilamulira sitizachita manyazi kuwauza anthu chimene ife tili. Chifukwa iye akulamula moyo wathu, sitizachita manyazi kuwaonesa ine ndine wa mpingo wa CCAP, ine ndine wa Lutheran, ine ndine wa Chislamu, ine ndine wa mpingo. Sitizaopa chifukwa chani? Iyeyo ife tidapanga naye ubale, ndipo ubale umenewu umatithandiza kuti tiyaonetsere wena, osakhala kuzionetsa kuti atione. Subise chimene uli. Kodi kuti kuwala kulowe mwa ife pafunika tu zinthu zingapo. Tikhale ndi kumvetsera mawu ndi khutu la umulungu. Pamene tikumvetsera mawu a Mulungu, tisamvetsere mawu a Mulungu ngati mene timachitira tikapita kukaonera masewera. N'chifukwa chake environment ya mapemphero ndiyofunika kwambiri. Mmene kandi nyumba ya Mulungu kachisiyo mmene mwamangira iziyathandiza anthu. Ndiponso anthu amene amakhala kutsogolo kutsogolera kuti anthu apemphere bwino, iwo zochita zawo asapomboneze anthu amene abwera kuzapemphera. Mayendedwe yawo, mavalidwe yawo, mayankhulidwe yawo azioneka kuti chimene iwo chili mwa iwo ndi cha umulungu ndithu. Ndiye pafunika kumvetsera kwenikweni. Andi kumvetsera kwenikweni sitimamvetsera ndi khutu lathu.
timalola mtima wathu ukhale ndi makutu apadera omvetsera mawu akamanenedwa, kuti ngati amawerenga mawu amuuthenga wabwino, akawawerenga mawuwo zimamvetsa chisoni. Kuti timabwera mwina ku nsembe ya misa, kufika mochedwa poyamba, kuyamba ndayi pang'ono kutuluka panja, posachedwa misa yatha zipitani woyambirira kutuluka. Spiritual light izitipangitsa kuti tikapita kumwambo wa mapemphero ndipo tamva mawu, tisatuluke tisanayambe kuzifunsa kuti kodi lero chimene ndamvapo lero kutheka kuti amene amatsogolera mwambo sadakonzekere, umene ndi umunthu wawo, limene ndi vuto lawo, koma ineyo ngati ine ndinena kukhala kuti ndamva chotani. Chachiwiri, kukhala careful, kukhala munthu amene umaona chimene ufuna kuchichita ndipo kuchichita chinthucho osakhala mochizolowera. Kuziwa kuti kaya ukuyenda muziyenda koma muzisamala. Kuyenda mosamala ndiye kuti musapunthwe dala mwala mukuona. Kuti ine munthu ndikuyenda ndipo ndiyende kuti ndisapunthwe. Kuti pamene ndikumva mawu a Mulungu ndiwamve mawuwo monga mmene alili, ndipo nditawamva ndikhale ukonzeka kumvetsera movomereza, obedience to the word. Kuti mawu a Mulungu anenedwa, kaya azuzula aletsa chakuti musachite, sinkhani yakumva, koma kuti tsopano mawu amene ndawamvawa kodi ndilokonzeka kuwatsatira, obedience. Atiuza kuti usabe, chifukwa chani anthu amaba? Disobedience. Ndi kusatsatira, kuvomera kuti hayi ine ndingathe kuchita zimene ndikuchita. Potsiriza pazonse kuti mawu a Mulungu tikawerenga akundichenjeza ine chani. Chimene ndinachokera ku nyumba kwanga kubwera kuno kuzapemphera ndimafuna chani? Kuzamva mawu. Nanga ngati mawumo andichenjeza kuti chani? Ndipo chimenecho ndichitenge. Ndikamatero ndiye kuti tayamba kudziwa kuyika poyera chizitumphuka kuchokera mwa ine, kuti ndikhala nyali imene malankhulidwe yanga sikuti sindingalakwitse. Ukalakwitsa umadziwa kunena pepani. Choncho chifukwa cha chimenechi nyali yanga izapezeka ili poyera, andi anthu ena akamaona nyali nawonso azapeza chiyero, chifukwa ndalola kuti Ambuye Yesu akhale mwa ine. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.